Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamám Ruáingga báiyain ól, Allah taala onoráre hár kisimor perecani mosaibottú hefazot gorouk, ar koumi, milli, wotoni hédmatore mozid anjam dibálla toufik ata gorouk, Allahumma amin. Aññí Moulovi Mustak, aziya Romzanul Mubarokor 1 tarík, fukkurbare onorár sámne házir óiyi. Sobse age aññí Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír. Kiyólla buli hoilé, Ruáingga báiyainde koumor goddar ókkolóre siní faijjé, zetará lamba muddot foijjonto koumoré dúka diyé, koumoré besi háiye, uhúdar pawaroré golot estemal goríyaré becabeci koumoré kotol goijjé, ar batel nozoriyaré koumor sukór mazé cúndor banai deháiye. 18 januwari 2023-or mazé ziro pointot ze córiyotor hélaf nazayez hámla goráiye, mozulum rifuzi ókkolór gór ókkol furai di félaiyé, mosid modorasa ar Ruáingga musolmanor fuainde Kurani talim hásil gorédde hefzohána ókkol zalai di félaiyé, héndila bottorín halotoré Ruáingga koume dekíyaré kúllum kula bábe yián zani félaiyé ke koumor goddar, itará Ruáingga mozulum musolmanor bálai soiyá no, ar dini Islamor hémayot goríya no, bolke alem ulama cókolor mazé ar mastor daktor cókolor mazé Ruáingga koumor bútore dojjali sibotor ze boratól accíl, híin itarár híssar mazé foijjé. Ar aññí onoráre yiáno zanai dito sair, Allah taala jahannoma sobse age bottorín alem ókkolóre dhálibo. Ar jahannoma Jubbul Huzon namor uore ze gañrá asé, zibáttu jahannomor oine údda ruzana 70 mottó faná mage, endila bottorín alem ókkolóre gañrá híbar mazé dhálibo. Ehón añára yiánor uore nozor di sai, e goddar dúkabas munafek ókkole ziro pointor mazé dhoilla bodhilla taakot ókkolóre estemal gorái ze zulum ókkol goráiye, ar ehóno kemor mazé ze zulum ókkol gorár, iínor asól wojá ki? Añáttu hotá yián bála gorí zana asé ke 2021-or mazé añárár amir sáb Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye zettór mazé boro boro zimmadar ókkolóre buwá goráiyaré yián hoiyé ke añára aijjó foijjonto Kuran hadisottún adoijja ciz ókkolóre torok gorí dibálla fozail ól Hóbor sóiya, hóbor dóiya, Ruáingga bái boin beggúnoré cúkuriya. Bolke nizor adoijja bou fuain, adoijja górbari, ar héndila zattú ze ciz ókkol adoijja asé, íinoré torok gorí morkoz ólor mazé lamba lamba thaim laga, ar murár mazé lamba lamba thaim laga cúru gorí diya foribó, ziínor honó din thaim mukoror no táibo. Kiyólla buli hoilé, Borma militeri ziín niki Ruáingga koumor ducmon, hítara din bodin mozbut ót asé, lekin añára zeddúrot accílam, héddúror mazé roói giyé goi. Ar yiáno hoót táke ke ze kurbani ham yiáne saá, yián góror mazé bibi bacca ólor fúañti táiyaré honó hálotor mazé fura ói no faribó. Etolla tuáñrattún hár adoijja ciz ókkolóre kurbani di lamba lamba thaim jomaátor cókolor mazé morkozor mazé táa foribó. Ar añáttu arekkán hotá monot aiccé, Hozorot Amir sábe hoitó de, dec adde dórmor azadi loibálla buliyaré koumor becabeci manúic ókkol de kurbani diya no foré, bolke acorát manúic ókkolor ekhelas wala kurbani, yáni 2-10 zon manúic ókkolor kurbaniré dekíyaré fura koum ítarar fisé uçí zagói. Yárbaade Allah taala ítarar kurbaniré saiyaré ítarar decór ítararé malek banai di féle. Etolla añára 2-10 zonottún fura zindigiré dórmolla buliyaré, koumolla buliyaré wokfo gorí diya foribó. Kiyólla buli hoilé, aijja 75 bosór lóti koumor zimmadar adde lidar kuwalai kuwalaiyaré zetará accíl, ítarár nizor zindigiré Arkánor zomin, Arkánor zominolla, Arkánor zomine zendila kurbani mager, héndila kurbani tará no de. Bolke tará nizor zindigiré aramiyot wala zindigi banaibálla koumor amanot ól ar thiañ foicá ól loiyaré baár decór mazé tará dáiye goi. Etolla añáráttu beinteha mukhlesana kurbani diya foribó. Kiyólla buli hoilé, Ruáingga koumottú ar mozid muúmmika dúka háibar taakot nái. Endila Amir sábe zettót barbar kurbanir hotá ókkol hoót táke, ar taráre Amir sábe morkoz adde murár mazé aiyaré thaim lagaibálla buliyaré hókum jari gorí di félaiyé. Héçe aró ítarattún kemor zimmadari yó loi félaiyé. Toi taráttún hotá híin matár mazé cíl fattór foijjé bana ói giyé goi. Yárbaade tará dhoilla bodhoilla híla bana ókkol gorá cúru gorí diyé. Ar tonzimor sáñti ókkolor bútore muktelef kisimor dúka ar woswasa dhála cúru gorí diyé. Taáke uggúa jomaátor cókol banaiyaré tonzimottún dáiyo faré fán. Ar nize batel de yían koume buzí no faré fán. Lekin alhamdulillah, Allah taalar becabeci cúkuriya, ítarar batel hákikotoré tonzimor sáñti ókkol ar koumor sámne Allah taala zahér gorí diyé. Ehón taráttu endila honó rasta nái de, ziyán loi koumor muntu sófai sáñte koumor hédmot gorí faré. Etolla tará ehón baár decór mazé koumoré suñí háiyaré, Ar hól hoilla goríyaré dháiye goi de, hé lidar ókkol loiyaré millé, ar Bangladecór kessú kuwot ókkolóre milaiyaré ARSAre hótom gorá, ar kemor mazé amonoré hóraf gorá, ar ARSAr sóbuthar ókkolóre dhoror mazé raká, ham yiánoré ítara nizor fecá banai felaiyé. Kiyólla buli hoilé, ítara zetór mazé Amir sáb loi ahát adde, baiyatoré tuçiyaré koum adde woton loi goddarir mazé lami giyé goi, Allah taalaye tarár diloré fattór banai di felaiyé. Zendilla niki Kurane Mojidor mazé Allah taala formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية. Al-aya. Yáni Allah taala formadde, ítara nizor ahádoré tuçonor zoriya añí ítararé laánot goijjí, ar ítarar diloré sokto gorí di. Lekin alhamdulillah, ze Amir sáb Hozorot Abu Ammar Jununir añára etaator mazé así, híbar towakkul 24 gónta Allar uore. Íbaye hámica hotá yián barbar, barbar hoót táke, ze manúic ókkole siríf Allah uggúare wokil bana, ítararé duniyar honó taakote hótom gorí nofaré. Yárfor añí tamám Ruáingga koumor bicí cúkuriya ada gorír, ze tará ehónor thaimor mazé dojjali fitna uiththé dé, íinoré sinno gorí faijjó. Ar dhoóilla bodhilla sokto sokto ebtela emtanor baawujudi yó Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor hókolla buli kaim asé dé jomaat, híbar hémayot ar nozor towajjuré kaim raikkó. Yárfore añí social midiyar báiyain ókkoloró bicí cúkuriya ada gorír, ze tará Ruáingga koumor bútore hók adde baatoloré forók gorí duniyar sámne zahér gorí dór. Yárbaade añí ARSAr sáñti ókkoloré kessú hétab goríyum. Mor báiyain, tuáñra cúruttu lóti loiyaré zendilla Ruáingga koumor hókolla bóliyaré kurbani diyat asó, ar becá-becí ebtela emtahan, duk tokolifor hálotor mazé sabet kodom asó, yián honótte Allah taala zaya nogoríbou. Ar tuáñra zani rakó, tuáñra duniyait de ahérator mazé kamiyabir uore kaim asó de yián. Ar añí tuáñrattú acá gorír, tuáñra honó hálotor mazé batel kuwótor mukabelattún fissá nozaiba. Ar yiáno zani rakó, Allah taala ebtela emtahan hámica hók jomatoré goré de. Ahérottún añí fura Ruáingga koumoré Romzan Córifor mubarokbad dir. Allah taala añáráre Romzan macóre lot faibálla toufik diyé, ze macór mazé Allah taala Kurane Mojidoré nazel goijjé. Allah taala formadde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Al-aya. Allah taala mac ibár mazé hás rahmot ól nazel goré, ar fisáli guná ókkolóre Allah taala maf gorí dibálla. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Al-hadis. Yáni ze honíkiye Romzanor ruzaré raikké, Allah taalar uore ekin goríyaré ar ajor sóabor ummit loiyaré, Allah taala híbar tamám fisór gunáre maf gorí dibálla. Ar Allah taala Romzanor cúrur mazé jonnotor doroza ókkolóre kúli dibálla, ar jahannamor doroza ókkolóre bon gorí dibálla, ar Romzanor ahárittún ruzadar ókkolóre jahannamottú azad gorí dibálla. Ar Romzan Córifor mazé Allah taalaye añárálla bóliyaré uggúa endilla rait bokcíc goijjé dé, zibár mazé ebadot gorá 1000 macottún aró beétor. Etolla añára mac ibár mazé ebadot, telawot, zikir, askar, iínoré añára bicí bicí goríyaré e mubarok macoré razi kúcir hálotor mazé russút goríbálla bóliyaré kucíc gorí zaiyum. Allah taala añára beggúnoré toufik ata gorouk. Allahumma amin. Eddúrot mazé añí hotáre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.